ס'האלט מען דף ס"ט עמוד א', ביי די צוויי פינטלעך תנו רבנן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן החודש לכ' ספאנסער רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער לכבוד התורה ולומדיה I guess as well. געשטאנען אין די משנה, מלק בשמאלו בלילה איז עס נישט מטמא בבית הבליעה. טאמער מ'האט געטון מליקה חולין אין די בית המקדש אדער קדשים בחוץ איז עס יא מטמא בבית הבליעה. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, יכול תהא מליקה פון א פסול'ע מענטש שהיא לפנים וואס איז אינעווייניג מטמא בגדים בבית הבליעה. אזוי וואלט איך געקענט לערנען, תלמוד לומר שטייט אין פסוק נבילה וכל נפש אשר תאכל נבילה וטריפה באזרח ובגר וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב, בין איך ממעט מליקה וואס איז פסול וואס האט נישט קיין דין נבילה, ס'איז נישט מטמא. פרעגט די גמרא הא נמי א מליקה וואס איז פסול, פארוואס נישט? נבילה, this should also be considered נבילה, פארוואס וויאזוי ווייסטו אז די ווארט נבילה איז ממעט א קרבן אויף פסול, קען זיין דאס איז אויך included אין נבילה וואס איז נישט מותר געווארן דורך מליקה מיט דין נבילה נאר טאמער עס איז געטון געווארן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, א proper מליקה איז נישטא די דין נבילה, אבער קען זיין טאמער עס איז א פסול'ע מליקה זאל יא זיין דין הנבילה, אלא וואס ער דארף גורס זיין די ברייתא זאגט די גמרא אלא תלמוד לומר טריפה, די ווארט איז איבעריג, גלייך איך צו נבילה צו טריפה צו לערנען אז כדי די עוף זאל ווערן טמא מיט דין די עוף זאל ווערן טמא מיט דין נבילה דארף איך אז די נבילה די שטארבן זאל זיין אן קיין שחיטה זאל זיין similar צו טרפות פון א טריפה מה טריפה שאין מתירת את האיסור ווען מען deal ט מיט א טריפה איז עס נישט מתיר בכלל די איסור ווייל איינמאל ס'ווערט א טריפה it nothing changes וואס זאל יעצט ווערן מותר אף כל די נבילה פון א פייגל וואס די תורה זאגט ס'איז מטמא בית הבליעה שאין מתירת את האיסור איז נישט מתיר גארנישט מיט דעם וואס ס'ווערט נבילה, יצא מליקה שהיא לפנים, די מליקה וואס איז אינעווייניג אין בית המקדש, הואיל והיא מתירת את האיסור, אפילו ווען די קרבן איז פסול, ווילאנג די קרבן לעבט אפילו אויב ס'איז ארויף אויפן מזבח, איז נישט ראוי מקריב צו זיין, גייט עס אראפגיין, right? קען מען עס נישט דארט לאזן. די מליקה איז וואס איז מתיר אויף אזויפיל אז בדיעבד, אם עלו, איז עס, גייט עס דארטן בלייבן, לא ירד. אויב אזוי, אין מטמא בגדים בבית הבליעה איז די עוף נישט מטמא בגדים בבית הבליעה. הביא, די היקש וואס ברענגט אריין דער דין פון טומאת נבילה, המולק קץ חפץ סימן, so מ'גייט דא נוצן אפאר ווערטער, קדשים בחוץ, so די קוף איז קדשים, די צדיק איז חוץ, און מולק איז די חולין איז די חית, מבפנים ובין מבחוץ, דאס איז די די פיי און די צדיק, על כל פנים, קדשים, הביא, ברענג איך ארויס א נאך הלכה, המולק קדשים בחוץ, און מולק חולין בין בפנים בין מבחוץ, הואיל ואין מתירין את האיסור די מליקה נישט מתיר די איסור ווייל די זאכן אם עלו גייט יא זיין ירדו און היות די זאכן גייען צוזאמען מטמאין בגדים בבית הבליעה. תניא אידך האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא, יכול תהא שחיטת חולין לפנים ווען מען שעכט א פייגל אינעווייניג אין די עזרה ועוף קדשים בין מבפנים ובין מבחוץ מטמא בית הבליעה. יא ס'איז זאכן וואס מען טאר נישט טון אויב אזוי זאל עס מטמא זיין. תלמוד לומר שטייט אין פסוק נבילה און די זאכן זענען למעשה געשאכטן געווארן ממילא איז עס נישט מטמא. פרעגט די גמרא, א עוף חולין וואס מ'האט געשאכטן אינעווייניג אדער עוף קדשים וואס מ'האט געשאכטן אינדרויסן, נבילה הא נמי נבילה, וויאזוי ווייסטו אז די נבילה קומט עס ממעט זיין? זאגט די ברייתא, similar צו פריער, אלא תלמוד לומר טריפה די איבעריגע ווארט צוצוגלייכן נבילה צו טריפה, מה טריפה שווה בפנים כבחוץ, ווייל ביידע פלעצער איז א נבילה טריפה, סיי אין בית המקדש סיי אינדרויסן, אף כל די נבילות שוות בפנים כבחוץ, מה יצא קומט עס ממעט זיין שחיטת חולין בפנים ווען מ'שחט א פייגל אינעווייניג, וקדשים בין מבפנים בין מבחוץ, הואיל ולא שוו בפנים כבחוץ, די דין איז אנדערש, די גמרא וועט באלד זאגן מיט וואס איז עס אנדערש, אין מטמאין בגדים בבית הבליעה איז ממילא איז עס נישט מטמא בבית הבליעה. זאגט די גמרא בשלמא חולין לא שוו בפנים כבחוץ, חולין וואס מ'האט געשחטן אינדרויסן פון עזרה איז כשר, און מ'האט עס געשחטן אינעווייניג איז עס אסור, און מיט דעם איז עס נישט similar צו א טריפה, פארשטיי איך פארוואס ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה, ווייל כדי עס זאל מטמא זיין האט מען געשמועסט ס'דארף זיין similar צו טריפה, טריפה איז פסול בכל מקום, כדי די נבילה זאל זיין טריפה דארף עס זאל זיין מטמא בבית הבליעה דארף עס אויך זיין בכל מקום, און דא איז נישט בכל מקום. אבער אלא קדשים, שחיטת שעכטן פייגלעך קדשים, אידי ואידי, סיי אינדרויסן און סיי די וואס מ'שעכט אינעווייניג פסולין נינהו, ווייל שעכטן ארבעט נישט ביי א פייגל, דווקא מליקה איז כשר, אויב אזוי די דין פון inside די דין פון outside זענען לכאורה ביידע גלייך, ווייל שחיטת עוף קדשים איז קיינמאל נישט כשר, איז עס similar צו טריפות, ס'איז אין ביידע פלעצער אסור, אויב אזוי וואלט עס געדארפט מטמא זיין בבית הבליעה. אמר רבא זאגט רבא, די מקור אז שחיטת עוף קדשים בחוץ איז מטהר מדי נבילה איז נישט פון די דרשה פון די ברייתא נאר ס'איז א סברה פארוואס אם הועילו לו שחיטת חוץ לחייבו כרת, אויב ס'קען מחייב זיין דעם מענטש כרת אלס שחיטת חוץ, in other words מ'זעט אין א משנה ווייטער קי"א עמוד א' ווען איינער שעכט א קרבן עוף אינדרויסן איז חייב כרת, זעסטו אז ס'האט עפעס איז געשען, there was something that transpired over here וואס האט גורם געווען ס'זאל זיין א איסור כרת, ולא תועיל לו לטהרה מדין נבילה, אויב אזוי אויב ס'איז considered הייליג גענוג אז מ'איז חייב כרת, איז זיכער ס'זאל אים קענען ראטעווען מדין נבילה. ס'הייסט היות איך זעה ס'איז considered די שחיטה איז א שחיטה, העלפט עס אויכעט אז די שחיטה זאל נישט מטמא זיין בבית הבליעה, ווייל אויב ס'איז גענוג צו ברענגען א עונש, איז עס זיכער גענוג צו קענען מטהר זיין פון די חלק מיט די נבילה. אזוי ווי די famous מימרא פון ר' נחמן פון ברסלב, אז אמאל ווערט א מענטש נכשל ביי א עבירה, און ער טראכט צו זיך, ער איז שוין פארלוירן, ער איז אפגעריסן פון זיין שורש, he messed up. ער איז אזוי, ער האט אזויפיל קאליע געמאכט, און די אייבערשטער וויל אים שוין נישט האבן, און ממילא וויל ער אויפגעבן. זאגט ער אים, אתה מאמין שאתה יכול לקלקל, תאמין שאתה יכול לתקן. אויב דו קענסט גלייבן אז דו האסט די כח קאליע צו מאכן, זאלסטו גלייבן אז דו קענסט כאטשיג אויפטון. מיט די צייט איז אמאל אנגעקומען א מיידל וואס איז געווען אין די army, זי איז נכשל געווארן אין הארבע עבירות דארט, איז זי געקומען צו די חזון איש, און זי האט גערעדט וועגן suicide, וועגן זיך מאבד זיין. האט דער חזון איש געזאגט מיט א שטארקייט, חזל זאגן הרהורי עבירה קשין מעבירה. יצר הרע בעצם פארדינט נישט אזויפיל, זיין main ביזנעס איז נישט מכשיל צו זיין מיט א עבירה, דאס איז נישט זיין עיקר פרנסה, זיין עיקר ריווח קומט ווען א מענטש טראכט און גייט אריין אין depression נאכדעם, דאס באדערט אים סאך מער, דארט פארדינט וואס באדערט די מענטש צוברעכט די מענטש סאך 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 מער, די מענטש גייט אריינפאלן אין ייאוש, איינמאל ער איז אין ייאוש האט ער אים שוין, ער האט אים אין זיין נעץ, he is good to go. ס'איז מען זעט ביי עשו א similar זאך, ער האט גערעדט וועגן, ער האט חרטה געהאט ער פארקויפט די בכורה, ווען ווען ער געוואלט די בכורה ווען ער געוואלט פארקויפן די בכורה ביי די give and take ווען ער האט געגעסן נאר מבושל די רויטע לינזן, הנני הולך למות, יא, ער האט געזאגט די מצב איז lost, it's over, ער גייט שוין, it's over, ער איז שוין finished, ממילא האב איך נישט קיין שייכות מיט רוחניות דארף איך נישט האבן קיין בכורה. דאס איז הרהורי עבירה, די מחשבות נאך די עבירה איז קשה מעבירה, איז ערגער ווי די עבירה אליינס, ווייל איינמאל מען פאלט אריין מיט דעם, you lost, it's over. איז מילא האט ער זי געזאגט, לאז איבער וואס די, פארגעס וואס איז געווען ביז יעצט, טראכט נישט צוריק, די וועגן אז שוין deal ן דערמיט וועגן תשובה אביסל שפעטער, יעצט טראכט נאר וועגן גיין טון גוטס און אזוי ווייטער, א ניין months later, יא, anyway אזוי ענדיגט זיך די מעשה. okay, זאגט די גמרא, אשכחן חוץ, זעה מיר א מקור אז שחיטת קדשים בחוץ איז נישטא דארטן די דין נבילה, אבער שחיטת פנים ביי קדשים וואס איז נישט מחייב אויף דעם קיין כרת מנלן, וויאזוי ווייסטו אז ס'רייניגט פון נבילה? זאגט די גמרא הואיל ולא שווי בפנים כבחוץ, ווייל אינדרויסן איז דאך מחייב כרת על שחיטתו, און בפנים איז obviously נישט חייב קיין כרת, ממילא די היקש פון נבילה צו טריפה איז ממעט מטומאת נבילה. so די כלל אין די דרשה אין די ברייתא איז געווען אז נבלת עוף טהור איז מטמא בבית הבליעה נאר אויף א אופן אויב ס'איז equal אינדרויסן און אינעווייניג, די rules apply אינעווייניג אזוי ווי אינדרויסן. פרעגט די גמרא אי הכי אויב אזוי מלק קדשים בחוץ נמי לא, אויב מ'האט געמאכט מליקה ביי א פייגל אינדרויסן פון בית המקדש זאל עס אויך נישט מטמא זיין בבית הבליעה, פארוואס? דלא שווי בפנים כבחוץ, מליקה אינעווייניג איז כשר, אינדרויסן איז עס נישט כשר, פארוואס שטייט אין די ברייתא אז עוף קדשים בחוץ איז מטמא בבית הבליעה? אמר רב שימי בר אשי דנין דבר שלא בהכשרו, וואס זיין אופן פון זיין הכשר איז נישט, דאס איז נישט זיין אופן פון זיין הכשר, למשל, שחיטת עוף קדשים בפנים מדבר שלא בהכשרו, פון שחיטת עוף קדשים בחוץ וואס ביי ביידע איז דארטן די פייגל פסול, ואין דנין דבר שלא בהכשרו וואס די אופן למשל אויף מליקת עוף קדשים בחוץ מדבר שבהכשרו מליקת עוף קדשים בפנים וואס די דין פון מליקה איז דארטן לכתחילה it's officially די וועג וויאזוי מען טוט עס, in other words, די כלל אז טומאת נבילה איז נאר ביי א זאך וואס איז equal אינדרויסן אזוי ווי אינעווייניג איז נאר אז די עוף כשר, די עוף איז נישט כשר ביי ביידע פלעצער, אבער מליקה ווען די עוף איז כשר דורך דעם לכתחילה דאס איז זיין עבודה גייט עס מאכן א נבילה בחוץ אינדרויסן even though עס איז נישט שווה דינו אינדרויסן אזוי ווי אינעווייניג. פרעגט די גמרא ולא לערן איך נישט ארויס א דבר וואס איז נישט דרך הכשרו פון א זאך וואס איז יא דרך הכשרו, והא תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מנין ליוצא וויאזוי ווייסט מען א זאך וואס איז געווארן פסול דורך ארויסנעמען פון די בית המקדש איך ווייס די אמירים פון די קרבנות אדער א עולה וואס איז ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון די עזרה שאם עלה לא ירד אויב ס'גייט ארויף די מזבח דארף עס נישט אראפגיין ש ווייל שהרי יוצא כשר בבמה אונז זעהן מיר אז יעדע זאך די יוצא איז נישט שייך ביי א במה right ווייל די גאנצע זאך דארטן איז געווען אינדרויסן זעהסט אז א זאך וואס איז בגדר יוצא, און ביי די במה איז נישט געווען דארטן קיין קיין מחיצות, so עס איז נישט געווען שייך דארטן קיין פנים, און ממילא אין בית המקדש אם עלו על המזבח לא ירד בדיעבד, אויב עס איז געווען okay ביי די במה בבית המקדש בדיעבד גייט עס אויך זיין okay. זעסטו מ'לערנט ארויס יוצא פון די מקדש וואס איז נישט דרך הכשרה פון די במה וואס דארטן איז געווען לכתחילה, מיט דעם אלעם קענסטו ארויסלערנען פון די בית המקדש, זאגט גמרא די זעלבע תירוץ ווי פריער, כאן הזאת תורת העולה ריב וסמך ליה, בעצם פארלאזט ער זיך אויף א גזירת הכתוב, און וואס מאכט די חילוק? אבער דאס איז סתם געווען א אסמכתא וואס just as a backup, just להגדיל תורה להאדירה, אבער די main פלאץ איז באמת די פסוק. זאגט די הייליגע משנה, מלק ונמצאת טריפה, דער כהן האט גענומען א קרבן העוף, ס'איז געווארן א טריפה, ס'איז נישט קיין כשר'ע פייגל. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט, אינו מטמא בבית הבליעה, ס'איז נישט מטמא בבית הבליעה, it's not a issue. סמך ט' עמוד ב', רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט מטמא, ס'איז יא מטמא בבית הבליעה אזוי ווי א נבילה פון עוף טהור, ווייל מליקת עוף קדשים טריפה doesn't save מידי נבילה, אויב ס'איז א טריפה האסטו נישט די benefits. אמר רבי מאיר, לכאורה קען איך זאגן א קל וחומר, אם נבלת בהמה שמטמא במגע ומשא, א בהמה אויב דו שלעפסט עס, דו touch סט עס, ביסטו מטמא. שחיטתה מטהרת. טריפתה מטומאתה, אויב מ'האט גע'שחט'ן א בהמה, אפילו עס איז נישט קיין כשר'ע בהמה, גייט עס ראטעווען. די גמרא גייט עס ארויסלערנען פון א פסוק אז שחיטת בהמות טריפה saves it מדין נבילה, even though ס'איז נישט מתיר באכילה, אבער די דין נבילה גייט נישט זיין applied. אויב אזוי נבלת העוף וואס מ'זעט די טומאה אסאך לייכטער, שאינו מטמא במגע ומשא, ס'ווערט נישט טמא דו שלעפסט עס אדער דו טראגסט עס ביסטו נישט מטמא, אינו דין שתהא שחיטתו מטהרת טריפתו מטומאתו, לכאורה וואלט עס זיכער געדארפט מטהר זיין ס'זאל נישט ווערן קיין נבילה. און היות אונז האבן מיר דער קל וחומר אז שחיטת עוף טריפה איז מטהר מטומאת נבילה, קען מען ארויסלערנען פון שחיטה א בנין אב אז אפילו מליקות עוף קדשים זאל אויך מטהר זיין מדין נבילה, פארוואס? ווייל מה מצינו בשחיטתו ביי עוף חולין שהיא מכשרתו לאכילה, ווען ס'איז נישט קיין טריפה, די שחיטה does די דזשאב, און מטהרת טריפתו מטומאתו און דו זאגסט אז ס'ווערט נישט קיין טריפה. אף מליקתו ביי די עוף קדשים ווי מליקה שהיא מכשרתו באכילה, ווען ס'איז נישט קיין טריפה גייט דער כהן עס קענען עסן, אויב אזוי תטהר טריפתו מידי טומאתו. איז דא א דריטע שיטה רבי יוסי אומר, היות עס לערנט ארויס די דין נבילה פון א עוף נבילה פון א בהמה, די דין נבילת העוף פון א נבילה פון א בהמה, דיו כנבלת בהמה זאל עס נאר האבן די דין אזוי ווי א בהמה, און ממילא שחיטתה מטהרתה, דווקא שחיטה גייט עס מטהר זיין מידי נבילה ולא מליקתה, ממילא מליקה even אויף אסאך זאכן זעט מען אז ס'איז גלייך, ס'איז parallel צו שחיטה, אבער אויף אזויפיל נישט, ווייל דו קענסט נאר זיין וויפיל דו האסט געלערנט, דו לערנסט ארויס פון שחיטה, שחיטה קען ראטעווען פון נבילה אבער נישט מליקה. so איינע פון די כללים פון א קל וחומר איז, דיו לבא מן הדין להיות כנידון. עס קען נישט זיין שטערקער, קענסט נאר וויסן אזוי ווי דער מלמד, און היות דער מלמד ביי בהמה איז נאר פון שחיטה קענסטו עס נישט נוצן אויף מליקה. קומט אויס אונז האבן מיר דריי שיטות לגבי די פייגל. לויט רבי יהודה די מליקה און אזוי אויך די שחיטה טוען נישט מטהר זיין א עוף טריפה פון מטמא זיין. רבי מאיר האלט סיי שחיטה בעוף חולין סיי מליקה בעוף קדוש איז יא מטהר מטומאתו. רבי יוסי האלט שחיטה ביי ביידע איז מטהר אבער מליקה גייט נישט מטהר זיין. now, גמרא ור' מאיר, ר' מאיר האלט דאך אז מליקת העוף איז מטהר, לא דריש דיו, ער האלט נישט די סברה פון דיו לבא מן הדין להיות כנידון, והא דיו דאורייתא, it's not optional, ס'איז א דאורייתא'דיגע הלכה, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, מדין קל וחומר כיצד, וויאזוי לערנט מען ארויס א די דין, די יסוד פון א קל וחומר, ביי די מעשה פון מרים שטייט אין פסוק, ויאמר ה' אל משה, אל משה, ואביה ירוק, ירק בפניה וגומר לא תכלם שבעת ימים. הלא תכלם שבעת ימים איז א לשון תמיהה, ס'איז basically א קל וחומר. ווען א טאטע און א טאכטער האבן א argument, they have it out, און ס'ווערט פארשעמט, ווי לאנג גייט זי זיין פארשעמט? פאר 7 טעג. אויב אזוי קל וחומר לשכינה, 14 יום, איז זיכער ווען דער אייבערשטער has a fall out מיט איינעם דארף עס זיין at least 14 טעג. וואס עפעס? דער רבינו תם איז מסביר, די reason פארוואס די גמרא כאפט אן די number 14, די ווייל די גמרא זאגט מסכת נדה דף ל"א עמוד א', די famous גמרא שלושה שותפין יש באדם, די אייבערשטער, די טאטע און די מאמע. now פשוט די דעת בעל הבית לערנט פשט אין דעם, א דריטל א דריטל און א דריטל, אבער די רבינו תם לערנט, ניין די טאטע האט, די טאטע מאמע have each 25%, די באשעפער איז 50%, מען רעכנט אויס דארטן פינף זאכן וואס די טאטע ברענגט, פינף זאכן וואס די מאמע ברענגט, און די טאטע, די באשעפער ברענגט 10, ממילא איז ער double. און ממילא אויב פאר א נארמאלע מענטש איז עס 7 טעג, איז אוודאי דער באשעפער וואס איז double דארף זיין 14 טעג. עס איז אמאל אנגעקומען א couple מיט א מיט א בחור צו ר' משה פיינשטיין צו א דין תורה, דער זון איז געווען אין ארץ ישראל אויף ישיבה, און ער האט געוואלט בלייבן נאך א יאר, ער האט געוואלט ווייטער בלייבן, איך ווייס נישט א יאר צו מער, ער האט געוואלט בלייבן לערנען, די עלטערן האבן געטענה'ט, אונז ווילן גיין, ער זאל גיין אין university, זיי זענען געקומען מיט א לומדישע חשבון, האט ער געזאגט אזוי, היות עס איז דא ג' שותפים באדם, און אונז זעמיר צוויי, די באשעפער טאקע וויל ער זאל גיין אין ישיבה, אבער אונז זעמיר צוויי, אויב אזוי דארף מען גיין נאך די רוב, we have the majority. so בפשטות זעהן מיר דא לויט רבינו תם די חשבון איז נישט קיין ריכטיגע חשבון, ס'איז נישט קיין שליש שליש שליש, נאר ס'איז האלב און 25 25. ר' משה האט געענטפערט ער זאל אויך קענען פארשטיין, ער זאל פארשטיין פארוואס ער איז נישט גערעכט. האט ער געזאגט אז אז לאמיר זאגן איינער האט א ביזנעס, ער own ט א ביזנעס, און ער ברענגט אריין צוויי managers, קען יעצט suddenly גייט נישט זיין די vote, זיי האבן צוויי און דאס איז איינס against די boss, ס'איז דא א בעל באס, I hired you so your vote against me איז גארנישט, די באשעפער האט געשיקט די עלטערן זאלן אויפציען א קינד, האט עס נישט קיין רעכט צו גיין אקעגן די באשעפער, האט רבי משה געזאגט, דו און דיין ווייב זענען אויך חוץ פון דעם, זענען אויך דורך די אייבערשטער, אין other words, ענקער מציאות איז אויך נאר דורך די אייבערשטער, so you have much much less, your vote is worthless against די numbers. יא, די אייבערשטער איז סאך מער ווי 50, אויב אזוי איז ענקער טענה נישט קיין טענה, איך וואלט קומען מיט א אויפטו, די חשבון איז צעפאלן. אלא זעט מען פון דעם דיו לבא מן הדין להיות כנידון, למעשה האט מען ארויסגעשיקט מרים נאר פאר 7 טעג, מען האט נאר געווארט 7 טעג, איז ממילא צו זאגן שבעת ימים מחוץ למחנה, זעהן מיר אז היות די מקור איז נאר פון א בשר ודם פון 7 טעג, אויב אזוי אפילו די האסט א קל וחומר איז גענוג נאר פון נאר 7 טעג נישט 14 טעג, אבער לכאורה האט א גוטע סברה א גוטע קשיא. זאגט די גמרא ר' מאיר דרש'נט יא דיו, די קל וחומר וואס זאגט אין די משנה איז נישט די real טענה. נאר וואס דען אמר ר' יוסי בר ר' אבין ר' מאיר קרא אשכח וקא דריש, ער האט געהאט א פסוק אזוי ווי שטייט אין די פרשה דארט, מען רעדט דארטן וועגן ביי די נבילה פון בעלי חיים, זאת תורת הבהמה והעוף, מען האט צוגעגליכן, מען האט געמאכט א היקש צו פון בהמה צו עוף. לכאורה קען מען פרעגן וכי באיזה תורה שותה בהמה לעוף ועוף לבהמה, ווי זעט מען די דינים זענען אזוי אנדערש, ס'איז such different rules, בהמה מטמא במגע ומשא ווען מען touch ט עס, דורך טראגן, עוף אינו מטמא במגע ומשא נאר באכילה בלבד בבית הבליעה. עוף מטמא בגדים הבית בליעה אפילו די קליידער, אונז האבן געשמועסט דאס איז א הארבערע טומאה, טומאה, בהמה אינו מטמא בגדים הבית הבליעה, ס'איז מטמא נאר ווען מען טראגט עס, ס'הייסט אויב האט א מענטש, א מענטש, וואס הייסט א בית הבליעה, לאמיר עס פשוט imagine ען, א מענטש לייגט זיך אראפ, מאכט אויף די מויל און די חבר נעמט א Miguel forceps, יא אזא גאפל וואס מ'נוצט ווען איינער choke ט איז דא די paramedics האבן אזא special זעט אויס ווי א שערל וואס קען אראפגיין טיף, literally גייט אריין די esophagus און מ'נעמט עס ארויס, so ווען איינער מענטש ליגט דארט און א מענטש נעמט די כלי און לייגט אריין די פלייש אינעווייניג, it didn't touch his body ביז די בית הבליעה ממש, ווערט ער נישט טמא. so בהמה ועוף זענען אינגאנצן different פון איינס פון צווייטן, פייגלעך און בהמות זענען completely different, דאס וואס מטמא ביי א פייגל נישט מטמא ביי א בהמה, וואס מטמא ביי א בהמה נישט מטמא ביי א פייגל, אלא וואס דאן, וואס דאן קומט די היקש צו זאגן, לומר לך דיר צו זאגן, מה בהמה דבר שמכשירה לאכילה, די זאך, די method וואס מאכט עס כשר צו עסן, וואס איז דאס? שחיטה, מטהר טריפתו מטומאתו, אף עוף דבר שמכשיר באכילה, מליקה בקדשים מטהר טריפתו מטומאתו. און היות איך נעם עס ארויס פון א היקש, נישט פון א קל וחומר, שוין מער נישט צו פרעגן דיו לבא מן הדין להיות כנידון, א היקש קען מען נישט אפפרעגן, ס'גייט נישט מיט קיין סברות, ס'איז powerful as can be, there's no questions asked. פרעגט די גמרא ורבי יהודה ער האלט אז שחיטת עוף חולין טריפה און מליקות עוף קדשים טריפה איז נישט מטמא מידי נבילה, מאי טעמא וואס איז זיין סברה? קרא אשכח וקא דריש ער האט אויך געהאט א פסוק וואס ער האט געדרשנט. שטייט לגבי די נבילה פון א עוף טהור, נבילה טריפה, וכל נפש אשר תאכל נבילה וטריפה, באזרח ובגר, וכיבס בגדיו ורחץ במים וטמא עד הערב. אמר רבי יהודה, טריפה למה נאמרה? פארוואס שטייט דא בכלל די ווארט טריפה אין פסוק? אויב די פסוק רעדט וועגן א טריפה וואס איז געשטארבן אן קיין שחיטה, לכאורה ממה נפשך אם טריפה חיה, ס'דא א מחלוקת אין די גמרא אין חולין, אויב א טריי, אונז ווייסט מען אנגענומען אז א טרייפה קען נישט לעבן מער ווי 12 חדשים, אבער בעצם האט עס איז א real מחלוקת אין די גמרא איז דא צוויי וועגן, ס'איז מחלוקת תנאים און אמוראים, טאמער א טרייפה קען לעבן 12 חדשים אדער מער, if there's a time limit, expiration date, פאר א טרייפה, so די שיטה וואס האלט אז ס'נישטא קיין restricted time zone ווי לאנג ס'גייט קענען לעבן, האט עס א דין ווי א לעבעדיגע חיה completely throughout, איך מיין לכאורה וואלט מען עס, קען זיין מעיקר הדין וואלט מען עס געמעגט עסן, ס'הייסט די דין טרייף ס'דא א גזירת הכתוב אז א טרייף איז א פראבלעם אבער בעצם איז considered א full א כשר'ע בהמה, ווייל לדעת די שיטה וואס האלט אז ס'קען נישט לעבן א certain צייט איז אפילו יעצט איז עס אויך considered א טויטע בהמה. so אם טריפה חיה אויב ס'קען לעבן און ס'הייסט אזוי ווי א לעבעדיגע בהמה נאר נאך די מיתה איז מטמא הרי נבילה אמירה איז דאס even though ס'איז געווארן א טרייפה איז עס considered ווען ס'איז געשטארבן איז עס א רעגולער נבילה איך דארף נישט האבן א פסוק זאל דיר זאגן אה די טרייפה האט א דין ווי א נבילה ווייל ס'איז א רעגולער נבילה ואם טריפה אינה חיה אויב א טרייפה קען נישט לעבן הרי בכלל נבילה אפילו לעבעדיגעהייט איז עס שוין א נבילה אויב אזוי פארוואס האט די פסוק ארויסגעשריבן די ווארט טרייפה? אלא נאר וואס דען, להביא טריפה ששחטו שמטמא, דער פסוק קומט אונז לאזן הערן, אפילו אויב די טריפה לעבט, ס'האט נישט קיין דין נבילה, איז מטמא בבית הבליעה בחייהו אלץ א טריפה, און די שחיטה גייט נישט העלפן to save it פון די טהרה, ווייל די שחיטה איז נאר איז נאר איז נישט קיין מקווה וואס קען מטהר זיין א זאך וואס האט שוין חל געווען טומאה אויף איר, נאר וואס דען ס'קען ראטעווען א פייגל וואס איז נישט קיין טריפה אז ס'זאל נישט חל זיין קיין טומאה אויף איר ביים שטארבן. פארוואס? ווייל ס'איז געשטארבן דורך שחיטה און ס'איז נישט געווען טמא בחייו. און היות רבי יהודה דרש'נט פון די פסוק אז שחיטה איז נישט מטהר א עוף טריפה פון מלטמא בבית הבליעה, ממילא מליקה גייט אויך נישט מטהר זיין לויט זיין שיטה בבית הבליעה. אמר ליה רב ששת, האט רב ששת געפרעגט א קשיא לויט רבי יהודה, אלא מעתה, לויט וויאזוי דו זאגסט מיר יעצט, די פסוק וואס שטייט ביי חי די אלא מעתה דכתיב שטייט די פסוק ביי חלב וחלב נבילה וחלב טריפה חלב פון א נבילה און חלב טריפה שיעשה לכל מלאכה קענסט טון מיט דעם ביזנעס קענסט האנדלען דערמיט אבער ואכול לא תאכלוהו התם נמי נימא זאל מען זאגן אז לויט רבי יהודה זאל מען זאגן די זעלבע חשבון טריפה וואס שטייט דארט אין פסוק אויב מ'רעדט וועגן א טריפה וואס גייט שטארבן נאך א שחיטה אם טריפה חיה אויב ס'קען לעבן די דין האט אזוי ווי א לעבעדיגע זאך ביז ס'גייט שטארבן ווילאנג ס'לעבט איז עס called לעבעדיג ווען ס'איז געשטארבן נאך א שחיטה האט עס דען אזוי ווי אלע אנדערע נבילות, הרי נבילה אמירה שטייט שוין דארטן וועגן נבילה אז די פעטס איז מותר, פארוואס האסטו געדארפט דערמאנען חלב טריפה separate, ס'איז געשטארבן אזוי ווי א separate דין, ס'איז די זעלבע דין, ואם טריפה אינה חיה הרי בכלל נבילה שוין לעבעדיגעהייט, so פארוואס האט מען ארויסגעשריבן טריפה? אלא נאר וואס דען, להביא טריפה ששחטו, א טריפה וואס מ'האט געשחט'ן שחלבה טהור אז די חלב איז ריין. איז מכלל אז זאגסט אז די פעטס איז ריין איז פשט די rest די bulk of it די rest פון די בהמה מכלל דהיא מטמא אז די בהמה אליינס וואס מ'האט געשחט'ן אלץ א טרייפה איז מטמא נאר די פעטס איז מותר קען מען דען אזוי זאגן והאמר רב יהודה אמר רב ואמרי לה מתניתא תנא וכי ימות מן הבהמה איז הנוגע בנבלתה יטמא עד הערב די לשון מן הבהמה לערנט אונז נישט די גאנצע. גאנצע בהמה ווערט טמא ווען ס'שטארבט, אלס נבילה, נאר מקצת בהמה מטמא און מקצת בהמה אינה מטמא. וועלכע חלק נישט? ואיזה זו, וואס איז דאס וואס איז נישט מטמא? זו טריפה ששחטו, די טריפה וואס מ'האט געשחט'ן איז נישט מטמא בכלל, און דאס קומט אויס נישט נאר לויט איין שיטה, נאר יעדע איינע including רבי יהודה. אויב אזוי מוז ער מודה זיין אז די איבריגע ווארט פון טריפה אין די פסוק וחלב נבילה וחלב טריפה קומט נישט צו זאגן אז א חלב טריפה וואס מ'האט געשחט'ן אז מרבה צו זיין די הלכה, ווייל דווקא די חלב איז מותר, און אויף נישט נאר די פעטס איז מותר, נאר אפילו די גאנצע בהמה גייט אויך זיין מותר. so רב ששת האט געוויזן אז די ווארט טריפה קומט אונז נישט צו לאזן הערן, מען רעדט נישט וועגן א טריפה וואס איז געשחט'ן געווארן, פרעגט ער ווייטער, אלא טריפה קומט מיבעי ליה למעוטי טמאה, וואס מיינט טמאה? א פערד וואס איז געשטארבן, טרייפענע טמא'נע פלייש, נישט קיין כשר'ע בהמה וואס איז געשטארבן, איז נישט נאר די פערד אליינס מטמא, נאר אפילו זיין פעטס אויך מטמא, ווייל ווען תורה האט מחדש געווען חלב נבילה נישט מטמא, דאס איז נאר ביי א בעל חי וואס איז דא ביי אים דיני טריפות, מה שאין כן א בהמה טמאה וואס איז נישט שייך ביי אים קיין דיני טריפות, נישט מעלה און מוריד כלל, איז די חלב אויך מטמא. ווייל מ'דרשנ'ט מי שיש במינו טריפה, א בהמה טהורה איז די חלב נבילה טהור, יצתה זו די בהמה וואס איז טמאה, שאין במינו טריפה וואס נישט דא ביי דעם קיין טריפה, די מילא איז די חלב נישט ריין. הכא נמי לגבי טומאת עוף טהור בבית הבליעה גיי איך לערנען די זעלבע זאך, היות די פסוק האט ארויסגעשריבן טריפה קומט מען זאגן דווקא א זאך וואס איז דא במינו טריפה עוף טהור איז מטמא בבית הבליעה, ווייל למעוטי עוף טמא שאין במינו טריפה איז נישט מטמא בבית הבליעה. אויב אזוי קען נישט רבי יהודה דרש'נען די איבריגע ווארט טריפה מרבה צו זיין עוף טהור טריפה וואס מ'האט גע'שחט'ן זאל מטמא זיין בבית הבליעה. so קומט אויס א גרויסע חידוש פון דעם אז דווקא עוף טהור זאל מטמא זיין די נבילה בבית הבליעה, אבער עוף טמא, א אדלער וואס איז געשטארבן וכדומה, גייט נישט מטמא זיין כלל, נישט במגע און נישט בבית הבליעה. אבער פון דעם גייט אויך ארויסקומען אז די יתר לשון טריפה וואס שטייט ביי עופות איז נישט available צו לערנען, ווייל אז שחיטתו איז נישט מיט איז נישט מטהר מטומאתו, ווייל איך דארף עס האבן פאר די דיני טומאה בעוף אז ס'איז שייך נאר בעוף טהור, וואס איז דארטן דא דיני טריפה מה שאין כן עוף טמא. אלא זאגט די גמרא עוף טמא אז ס'איז נישט מטמא לרבי יהודה מנבילה נפקא ליה איך לערן עס אויס פון א צווייטע פסוק דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא רבי יהודה אומר יכול איך וואלט געוואלט מיינען תהא נבלת עוף טמא מטמא בגדים אבית הבליעה אז די נבילה פון א טרייף פון א טמא'נע פייגל זאל מטמא זיין בבית הבליעה די בגדים תלמוד לומר שטייט אין פסוק נבילה וטריפה לא יאכל לטמא בה, דער לטמא בה איז לכאורה איבריג, מי שהסירו משום בל תאכל נבילה ווייל ס'מטמא איז מטמא בבית הבליעה, אבער יצא זה דער טמא'נער פייגל שאין הסירו משום בל תאכל נבילה און משום בל תאכל טמא, אויב אזוי איז נישט מטמא בבית הבליעה, און היות ס'דא א צווייטע פסוק וואס לערנט אונז ארויס אז די נדבת עוף טמא איז נישט מטמא בבית הבליעה, האלט רבי יהודה אז די איבריגע ווארט טריפה אין דער פסוק וכל נפש אשר תאכל נבילה וטריפה איז איבריג, מרבה צו זיין עוף טהור וואס איז געווען א טרייפה וואס מ'האט גע'שחט'ן אז ס'איז יא מטמא בבית הבליעה, on that note, א גוטע וואך און thank you for listening.